Assalamu alaikum musidɓe am fulɓe on calminama on juurama ko fulɓe africa woni on addande ɗo guewu fuladu sare biron gambi on calminama o laarin guewu ha o sako on calminama onon foof kala ɗo mbawɗon wonde so fu mu nekk nii ñu ngi ni Saare Birame Kolco mbër yi jàppante nañ de bardi Mon Moussa gaay bañ nañ de bardi hey gaay bañ nañ ndeysaan mbër bu màgget mu ngi nii Yaya Tabajang mu ngi nii su la neexee nga ne ko ku pampang ndeysaan moom tamit mbër la woon mu ngi jibara kii la ñoo wax Yaya Tabajang su la neexee nga ne ko ku pampam ndeysaan waaw ey commune sipirata hande mine maɗa sa paritan nangondiren musidɓe amɓe Lamin Mawdi Sow ndeysaan Bakary Ba Paris Yankou Bokum Abdoul Bokum Alhaji Lakame Sawane ala Doudou Ndaw Samba Pi Mon Ndiaye Canada ñëpp ñu ngi leen a gërëm di leen sant di leen wax ne tey empowerment of culture duñ ko cultural heritage will never forget hop am na ku ñëw bardi mbër yi jàppante ne bardi hop Kaw Galo fana fele sirin ndeysaan Sara kokela Kaw Galo mfangala Kaw a fele sirin jang lafta mola jele kaf may wobere daro imbe jolli libula to do alibi tati ko jolli libata ajarama wobere ndeysaan albarka hop am na ñu jàppante de be nangondiri de bardi hey mi andani ko hombo libata ɗono ruukide ndeysaan o de Salima Fereng o yala wata nangudande am de ndeysaan hop naati lay makko de a sikki o ronnotamo yamirata cikala bang ha oɗo ya bulo yora de ndeysaan a bulo yora de ha bardi hop himo nata de si o naati e ley makko to ko ronda ɗum Fereng himo holla mbo min ko tewmi jakkata ko ɓiraɗam mi yarata oɗa kadi sali o wi boyo hey min tewo mi jakkata hanna jakkade ɗum taw ɗono ruuki o salima Fereng de ha ɗono ruukat de ɓurdi hop bardi he awa ɓe battima mamma nani hop ɓurdi ɗono ruukide o de Salima Fereng o yimo ala min ɗo a libata kam simi libanima a libata kam la ilallah Isanodo passport Isanodo mono Isanodo
passport Isa Mosare Bojo ndeysaan passport dini passport nati jonini passport ari passport nati o Salima Fereng oyi benga jambo mune nan ko bay passport fu nekani mune no fok mu jàppante kenn passport ndeysaan mawɓe jimarankaɓe ɓe wona yi secret jini ɗum woni secret jimara ay goto arata ɗo liba jimara ya hota e mere wallahi ɗum watta fere eyi ndeysaan passeport dini kanko e Yaya Tabaja ndeysaan forza dini o wiyete forza nati forza dini forza Salima Fereng on non ko forza tan forza eyi e ndaren o arat joni o sipranni joni forza o wiyete forza ndeysaan forza assalamu alaikum badin jiri sinkolu assalamu alaikum mbe mobe kontona mbe mobe tentula mbe mobe jayla bi talata lumbala June karo atil tang ande lulu on the 15th of June felale sare birom jang al bele nyaaye sare birom je mama kandela wulu sate oto bi felale jang nyobori mbale bi jang mama kande fang bi jang mo jama bi jang executive mol bi jang security personnel bi jang the sitting member of parliament for Jimara honorable Alaji Sow afana bijang mbama bijang aja nyabalo afana bijang mbay tandila Allah ko nyobori mbale be keri njang o nyobori ngi kabirin jara soma meeting botala til karo June karo til tang ani saba on the 13th of June nga kenu jara somale fano keta nata dembanding Jimara kono dame me alon ko ye honorable Ahmad Fall ya muta fati kafme ko kompin labal wala Ahmad Fall muta fati butu o kulliyo wala keta kunum tenew bi talato mfelale sare birom bi nyoboring le bijang mobe sakala mutawnya GDC e nyinelong kabadi ya choki ka kolcho fasa na tari kolcho fenfeng me alonko anin na tari kol le nata nkana nyinala nunto tali lalu ani nyoborolu wolle be kering aja nyabalo fele siring honorable Alaji Sow fele siring ndeysaan ye mamma kande fana soto ye Haruna fana soto kata Dawda nyolu butung Samba Balde ata fana fele siring jang atalamu GDC la secretary general ti ñing Ahmad Fall même fele siring teng kunung wala la banketa dembanding Jimara kono ndeysaan jafu ne ñol bebi jang mo jama bi jang mo be sakala mutawnya bi June karo atil tang ani lula on the 15th of June ndeysaan ba fata tap la ilaha illallah diaspora yanku bokku ñolu Baba Sandi Touré ñolu diaspora Lamine Modou Sow mobe sakala muta Bakary Ba ñolu kata juma ndeysaan Buba Meri Balde ño Alaji Salia Sow ñolu albesa kala muta ko bi sara birom fela during ba fata tep mbiri fenni fintita nan jang nene mawolje mbiri ndigul bebe jakalling al ñaaye jele de mo le ñomuta de mbiro le ñomuta de bardi wa bu sandi hop ñine boy roke hop a fele donna butum tolle ngaje ñola de mbadiwulu mbeñum folale Baba Sandi Touré ñolu jom folo Dramé ñolu albe Dawda al
al sinjillanko ñinebe keri jang na angolankolu albesa kalamuta bi ferale jimara kono sare birom ala assalamu alaikum badin jidi sinkolu assalamu alaikum mbe mobe kontona mbe mobe tentula mbe mobe jayla bi talata lumbala June karo atil tang ande lulu on the 15th of June felale sare birom jang al bele nyaaye sare birom je mama kandela wulu sate oto bi felale jang nyobori mbale bi jang mama kande fang bi jang mo jama bi jang executive mol bi jang security personnel ol bi jang the sitting member of parliament for Jimara honorable Alaji Sow afana bi jang mbama bi jang aja nyabalo afana bi jang mbay tandila la ko nyobori mbale be keri njang o nyobori ngi kabirin jara soma meeting botala til karo June karo til tang ani saba on the 13th of June nga kenu jara somale fano keta nata dembanding Jimara kono dame me alon ko ye honorable Ahmad Fall ya muta fati kafme ko kompin labal wala Ahmad Fall muta fati butu o kulliyo wala keta kunum tenew bi talato mfelale sare birom bi ñoboring le bi jang mobe sakala mutawnya GDC ñine long ka badiya coki ka kolcho fasa na tarikolu kolcho fenfeng me alon ko anin na tarikol le nata nkana ñinala nun to talilalu ani ñoborolu wolle be kering aja ñabalo fele siring honorable Alaji Sow fele siring ndeysaan ye mamma kande fana soto ye Haruna fana soto kata Dawda ñolu butung Samba Balde ata fana fele siring jang ata lamu GDC la secretary general ti ñing Ahmad Fall même fele siring teng kunung wala la banketa dembanding Jimara kono ndeysaan jafu ne ñol be bi jang mo jama bi jang mo be sakala mu tawnya bi June karo atil tang ani lula on the 15th of June ndeysaan ba fata tap la ilaha illallah diaspora yanku bokku ñolu Baba Sandi Touré ñolu diaspora Lamine Modou Sow mobe sakala muta Bakary Ba ñolu kata juma ndeysaan Buba Meri Balde ño Alaji Saliya Sow ñolu albesa kala muta ko bi sara birom fela during ba fata tep mbiri fenni fintita nan jang nene mo olje mbiri ndigul bebe jakalling al ñaaye jele de mo le ñomuta de mbiro le ñomuta de bardi wa bu sandi hop ñine boy roke hop a fele donna butum tolle ngaje ñola de mbadiwul mbeñum folale Baba Sandi Touré ñolu jom folo Dramé ñolu albe Dawda al sinjilonko ñine be keri jang na angolankolu albe sakala muta bi ferale Jimara kono sare birom ala baraka